Wunpawng Mungdan Shanglawt Hpyen Dap KIA masat masat dap ba kata lawu Sam Kahtawng Nawng Hto makau kaw January 23 ya jahpawt hkying 7 manit 30 aten kaw nna Myen hpyen gumshem dap hte KIA hpyen hpung ni gasat poi byin ai lam nga ai. Myen hpyen gumshem dap dap ma masat masat kata na n-gun latsa jan lawm ai hpyen hpung ni gaw KIA hpyen dap nga ai shara de shamu shamawt shang wa ai majaw, KIA hpyen hpung ni hte minit 30 daram gasat poi byin ai re lam shawng lam lit nga salang ni kaw na chye lu ai. January 22 ya jahpawt hkying 7 manit 15 kaw nna, shani hkying 10 daram hta mung, kata kawn shamu shamawt lung wa ai Myen hpyen gumshem dap n-gun 80 lawm ai hpyen hpung langai, ginra PDF hpyen hpung ni hte hkrum katut nna gasat poi byin ai lam nga ai. Lai wa sai January 19 ya shani hta mung, Mungnyim Myen hpyen gumshem dap, Khalaya 15 hte laknak kaba dap ni hpyen n-gun hpring hpring htaw nna pru wa ai hpyen mawdaw masum hpe KIA hpyen hpung ni Mawlu hte Namsiyawng lapran kaw hkap shingla gasat dat ai hta Myen hpyen mawdaw langai hten hkrum mat ai lam na chye lu ai. KIA masat masat dap ba ginra hte ni nawn ai ginra ni hta Myen hpyen gumshem dap ni hpyen shamu shamawt lam dingyang galaw wa ai majaw, KIA, PDF hte gasat poi jahkring hkring byin ai sha n-ga, Myen hpyen gumshem dap ni gaw nbungli jai lang nna, wa gap gasat ai lam ni mung nga ai re. Lai wa sai January 19 ya shani hta mung, Mungnyim Myen hpyen gumshem dap, Khalaya 15 hte laknak kaba dap ni hpyen n-gun hpring hpring htaw pru wa ai hpyen mawdaw masum hpe KIA hpyen hpung ni Mawlu hte Namsiyawng lapran kaw hkap shingla gasat dat ai hta, Myen hpyen mawdaw langai hten hkrum mat ai lam na chye lu ai. KIA masat masat dap ba ginra hte ni nawn ai ginra ni hta Myen hpyen gumshem dap ni hpyen shamu shamawt lam dingyang galaw nga ai majaw, KIA, PDF hte gasat poi jahkring hkring byin ai sha n-ga, Myen hpyen gumshem dap ni nbungli jai lang nna wa gap gasat ai lam ni nga ai re. Lai wa sai January 21 ya shani hta mung, Muta Hina mare na Hkauna pa kaw Myen hpyen gumshem dap a jet nbungli lahkawng bawm wa jahkrat ai lam mung nga ai re hpe chye lu ai.